Saluton kaj bonvenon al nova video de Babelismoj. Kaj hodiaŭ mi ludas Lost Castle, kiu estas perdita kastelo. Kaj mi ludos sole. Estas nova ludo kiun mi ankoraŭ ne multe ludis, sed mi trovos mi komencos tute novan ludon. Ludadon. Estas roguelite aŭ eble roguelike aŭ eble roguelite fakte. Do jen estas Malitz aspecta necromancisto, mi credas. Ni parolas pri sia clopodo havi inferain povoin per kiu li venkos la la landon. Ah, momenton, mi ne la tutan mondon. Mwahaha. Malica ridado. Kaj jen. Ne estas multe da historio da rakonto en ĉi tiu ludo, sed estas iomete je la komenco. Do ni spektu. Ne, tio ne eblas. Ne, nu, okej, do lia provo malsukcesas kaj estas granda demonaĉo. Diablo, eble. Ne, estas ne. Nu, estas kelkaj klasikaj rakonteroj en ĉi tiu komenco, sed ne gravas. Do, fakte li estas grafo. Okej, do li malfermis portalon al la infero, kaj per tiu eniras la mondon multaj demonoj, kiuj kaptas la kastelon. Kaj faras ĝin ilia hejmo. Okej. Sed nun estas... ĉu ne? Jes. Estas aventuristoj kaj trezorkasistoj, kiuj provas eniri la kastelon kaj nu havi aventurojn kaj trezorojn. Kaj mi estas unu el tiuj, jen mi. Mi havas... ege belan bluan hararon. Mi povas paroli al homoj. Mi devas memori la klavojn, kiujn mi agordis, ĉar mi ŝanĝis kelkajn, por ke mi povu atingi ilin per mia maldekstra mano. Okej, do estas strangaj rumoroj. Ĉu estas rumoroj? Nu. Laŭdiraj rakontoj pri la kastelo. Estas strangformaj ombroj kaj teruraj sonoj en la nokto. Li diras: mi rapide reiru hejmen. Okej, sed mi ne volas fari tion, ĉar mi volas esplori. Saluton, trezorkasisto, ĉu ne? Mi esperas, ke vi ne iras al kastelo Harwood. Aŭ nu, faru kion ajn vi volas. Ĉiuokaze neniu iam ajn aŭskultas min. Ah, tio certe ne estas vera. Nu, ĉiuokaze mi iru al la kastelo. Okej, do jen la unua malamiko. Mi povas... mi estas... ŝajne mi estas magisto. Sorĉisto, mi povas batali kun fajra armilo. Okej. Kaj... jam mi trovis mian unuan trezoron. Kio estas en ĝi? Estas moneroj, banano, kelkaj pomoj, kaj kelkaj tranĉiloj. Tranĉilegoj. Kiuj mi povas ĵeti, mi kredas. Tiuj klavoj je la supro de la ekrano ne estas ĝustaj, ĉar mi ŝanĝis ilin. Mi kredas. Ho, sed mi estas kaptita. Mi ne moviĝis tiam. Okazis aŭtomate. Ah, estas nova sklavo. Estas homo. Do, jen kiel mi estas kaptita. Sed mi ankoraŭ vivas, kaj
y al malfermillas tiu pordo. Estas nenio en tiu. Ok, tú me estás en la carcero, en la malibereo. Oh, y esa es la... Oh, ¿tú estás simple smito? Mi buena memoria. Tío case, homo kiu faras ferain aferoin kiel armiloi kai armajoin. Kai anko li estas kaptita de la goblinoi. Se mi povas liberigi lin, li povas doni al mi kelkajn armilojn. Bone. Ah, kaj tie estas iu kiu ŝtelis ion, kaj tial estas ĉi tie. Okej, li petas esti liberigita. Kaj finfine. Okej. Iu kiu kolektis plantojn proksima la arbaro estis kaptita ankaŭ de la goblinoj kaj li povas doni al mi trinkaĵojn pociojn mi kredas se mi liberigas tiun se mi ankoraŭ ne povas fari tion. Estas nova heroo, vi estis kaptita de la goblinoj te goblino y kai nun vi estas nu enschlossita en la turo de la goblinoi. Ne zorgu hero, mi estas ĉi tie por helpi vin, kvankam mi ne povas batali kontraŭ la demonoj ekstere. Mi povas malfermi la pardonon. Mi havas ion en la gorĝo ŝajne. Ok, mi povas malfermi la pordon, mi supozas por mi, la... mi forgesas alian vorton denove. Se vi helpos nin eskapi, kiam estas sekura. Nun mi povas fari tion, se vi helpas min, de bone. Yes! Bonege, mi malfermas la pordon por vi. Bonan ŝancon al vi, heroo. Ok, do, kaj ĉu mi ne povas iri ĉi tien ĉu tamen? Ne. Kaj ĉiam detruu kion vi povas, ĉar jes, eblas ke estas pomoj tie. Do jen, mi provos venki la malamikojn kaj eskapi. Ok, unue mi ne povas fari multajn aferojn. Oh, mi kredas ke ĉiu havas specialan atakon kaj en la supra maldekstra angulo de la ekrano oni povas vidi la bluan indikilon, kiu indikas ĉu mi estis kaptita ĉu ne kaptita sed nu kiu indikas ĉu mi jam povas denove uzi tiun specialan atakon kaj mi povas fari tion sufiĉe ofte do mi uzas ĝin ofte. Do jen. Jen kiel la ĝuo funkcias. Estas sufiĉe simpla, sed kiel vi eble jam scias nun, mi ofte ŝatas simplajn kaj ĉarmajn ludojn ĉi tiajn. Estas kelkaj hakiloj ĉi tie, kiuj estas danĝeraj. Ha, verŝajne pro tiu super tiu ombro estas alia, mi provu. Yes. Mi devis uzi ĝin por mortigi tiujn goblinojn, eble tio eblas. Mi provu venontfoje, se okazas alia eblo por fari tion. Ŝajne estas iu kaptita en... Ups! Au! Nu, okej. En ĉi tie. Estas mono kaj armaĵo. Oh, estas iom stranga. Ok, do tio estas multe pli bona ol kio mi havas. Bone, kaj ĉu mi povas paroli? Ne, verŝajne mi simple devas liberigi tiun. Jen. Saluton. Dankon por savi mian vivon.
mi estis kaptito de demonoj antaŭ kelkaj tagoj. Mi estas malsata, ĉu vi povas doni al mi iom da viando? Mi pensas ke mi ne havas, sed kio okazas se mi diras jes? Li simple rimarkas ke mi ne havas. Okej, bone, mi provos trovi. Kaj eble li helpas min kiam se mi donas tion al vi. Okay. So, ĉu la goblino estas stulta kaj paŝas super tiuj tuoj? Oh, fakte tiuj la pikoj kiuj estas sub tiuj tuoj ne atakas la goblinon. Karinde. Do mi ne povas uzi tiujn kontraŭ ilin. Do mi devas fari... Oh, ve. Jen, mi ne estis sufiĉe rapida. Mi jam provis tion antaŭe, do mi scias kiel fari tion, sed mi ne estis sukcesa. Ĉar oni devas esti sufiĉe rapida. Okej, do, de tempo al tempo kiam mi mortigas malamikon... Okej, mi provu nun. Ĉu vi estas stulta? Haha, jes, bone. De tempo al tempo kiam mi mortigas malamikon, mi... Au. Mi trovas animon. Estas tiuj purpuraj etaj punktoj, kiuj aperas de tempo al tempo. Kaj per tiuj... Jen estas iu. Per tiuj, kiam mi kolektas ilin, mi povas, se mi mortas, malŝlosi kelkajn plibonigojn de la rolulo, mi supozas, kiun mi ludas. Kio estas tio? Oh, mi estas pli da... Mi havas pli fortan atakon per tiu kristalo. Kaj estas kesto kun alia banano kaj pomo kaj jen tiu viando kiun volis tiu homo, sed mi... Jes, nun mi ja sukcesis. Kaj fakte mi povas manĝi iomete, ĉar mi estas... mi simple ne manĝu la viandon. Oh, mi... ĉu mi ne povas reveni? Ah, ve, ĉu mi... Ne, fakte... Nu, eble mi trovos alian vojon re al tiu ulo. Oh, okej. Mi pensis, ke mi ne estis sufiĉe rapida, sed ja mi estis... Okej, do mi devas iri ĉi tien. Saluton, pliaj goblinoj. Ups... Bonŝance la goblinoj... Au. Mi volis diri, ke ili ne estas tre danĝeraj, sed tiu ja trafis min. Oh, tiu lasis du animoj. Do eble ne estas animoj, ĉar kutime oni havas maksimume unu animo. Eble eĉ ne tion. Okej. Do mi... Ah... Mi ne estas tre lerta je tio. Ah, okej. Do eĉ oni ankaŭ ne povas esti tro rapida. Ŝajne. Okej. Mi manĝu. Jes, estas sufiĉe malfacila, evitebla, malfacile evitebla, nu, danĝeraĵo. Oh, oni devas esti sufiĉe atenta pri tiaj kestoj, kiuj falas de la... Nu, de la plafono. No, estas... Oh, jes, mi forgesis pri tiuj...
Transilego, eh. Ĉu mi revenos al la... Ne. Oh, bedaŭrinde. Mi pensis, ke tio devus porti min al la homo, kiun mi savis antaŭe. Nu, okay. Mi forgesas, kiam mi estis tira. Ups. Dirante. Ah, tio estis tro rapida, pro tio mi ne povis uzi tiun hakilon super la ombro. Se non mi ha poves. Ok, tu hai sito ne. Ah, mi poves provi... Ah, fuck. Bien. Ok, da tio ne... Tiel bonos. Ah, yes. Tio faligis multega da animoi. Oops.